Jaˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ. Nawˬ hui awˬ bon jaˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ laˇ ve kaꞈ maˇ kaˇ le. A ciˉ vuiˇ ve htaꞈ te leh naˍ mehˆ leh awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ maˇ lawˬ ve htaꞈ te ve leh naˍ le. Awˬ shehˍ hpaˇ k'o, ngaˬ hui chehˇ hpawˇ k'o awˬ hk'aw lo shu hawˉ maˇ chehˇ dawˇ ve maˇ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ na nyi shaˍ le. Awˬ bon jaˇ le, awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi caˬ suhˉ awˬ caˇ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui หวยตัด hk'aˆ k'oˆ ve teˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ ve bon hpawˇ le, bon yehˬ hpawˇ co ha hpawˇ lo k'oˆ k'o awˬ hk'aw lo awˬ viˉ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve le. Chi hk'e ve bon yehˬ hpehꞈ ve le. Ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ teˇ pawˆ gaˬ jaw le. Oˇ ve teˇ yanˇ hk'awꞈ nawˉ awˬ hk'aw lo awˬ maw jaˇ awˬ maˇ shiˍ leh le, maˇ shiˍ ve yaꞈ k'aw maˇ shiˍ leh hk'aw yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ kaꞈ ngaˇ naꞈ le htaˇ g'a tu leh awˬ hk'aw lo laˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve htawˇ le, g'a gaˬ la-oˬ lawˬ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Awˬ yanˇ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo le, haˆ haˆ g'a k'ai cawˇ leh awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui hkawˇ yehˬ kaꞈ cawˬ chehˇ sheˍ leh awˬ hk'aw lo le, caˬ suhˉ awˬ suhˉ gu taˍ ve mehˬ ve caˇ tuˬ kaꞈ law chehˇ sheˍ ve pa taw leh le, a ciˉ vaiˇ chaweh te k'ai le. Yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ tuˬ ve kaꞈ maˇ ve pa taw leh le, chi pa taw leh le a ciˉ vaiˇ chaweh te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Laˇ huˍ yaˇ le, teˇ g'aˇ le le bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve caˬ suhˉ awˬ caˇ pawehˇ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh te chehˇ ve. Teˇ hk'aˆ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˬ suhˉ awˬ caˇ ve pawehˇ chi htaꞈ te leh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve. Hk'e k'o awˬ hk'aw lo ngaˬ hui pawehˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ le yaꞈ nyi caˬ suhˉ awˬ caˇ ve pawehˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi gaˬ la taˍ ve chi ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Bvuhꞈ taˍ ve nyiˇ hk'awꞈ gaˬ leh naˍ maˇ sheˍ le, maˇ mvuhˇ miˬ lo teˇ pawˆ k'ai leh awˬ hk'aw lo le, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ ca piˇ la k'oˆ leh awˬ hk'aw lo naˆ k'oˆ mvuhˇ hk'aˆ lo k'ai leh awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ ca piˇ ve teˇ htaˇ, a-oˬ, nawˬ maˍ ve chi ve chaw maˇ kaˇ jaw k'oˆ ma k'oˆ la k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'aw lo mui taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, nawˬ maˍ chi, nawˬ maˍ ve Liꞈ hpu chi ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ kaˇ jaw k'oˆ laˇ tuˬ ve naˍ maˇ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, hpiˆ ve awˬ maˇ k'awꞈ heˆ hehˉ le. Hpiˆ ve awˬ maˇ k'awꞈ heˆ le. Chi pa taw leh le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ hk'aw lo teˇ geh le, caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma leh naˍ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ le teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo pawehˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ pehˬ jaˇ ve yaˇ viˉ teˇ hpaˍ. Hkawˉ hkanˇ teˇ hpaˍ teh taˍ ve pawehˇ kaꞈ cawˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ teh taˍ ve pawehˇ kaꞈ cawˬ, chaw ceuˬ tiˉ chaw ceuˬ peuˬ tiˉ chaw ceuˬ teh taˍ ve pawehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yaꞈ sheh htaˇ, ngaˬ hui saˍ laˍ teˇ g'aˇ ngaˬ hui awˬ ta te leh g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu awˬ taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, pawehˇ tehꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, Heˍbrehˇ hkawˇ k'oˆ ve k'o awˬ hk'aw lo haˉ geuˇ maweh tuˬ tehꞈ k'oˆ ve, liꞈ mehˆ nyiˇ mehˆ htaꞈ pawˇ daꞈ taˍ ve le, tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Pawehˇ chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e ve pawehˇ le tehꞈ k'oˆ teˇ htaˇ ve teˇ hpaˍ, chaw yaˇ ve pawehˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ chiˆ taˍ leh awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve. Haˉ geuˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, cawˬ law cawˬ law te leh pawehˇ te ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'aw lo maweh tuˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha hpiˇ sheˍ te leh awˬ hk'aw lo le, hpiˇ sheˍ te leh awˬ hk'aw lo dawˇ chiˆ leh leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh, Liꞈ hpu cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Liꞈ bvuhꞈ paˍ laiˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo pawehˇ chi teˇ maˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha ve ha pa liꞈ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve ha pa liꞈ tehꞈ k'oˆ ve. A htoꞈ ma pa taw chi taw taw a yeˇ uiˍ ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, pawehˇ htaꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te biˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw leh, te biˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha le, yawˇ leuˆ taˍ ve pawehˇ maweh tuˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, pawehˇ chi htaꞈ te tcuh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui chi pa taw leh pawehˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve, G'uiˬsha yawˇ dawˇ chiˆ taˍ ve pawehˇ hpehꞈ ve pa taw leh chaw yaˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e te guiˇ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ pawehˇ chi htaꞈ, pawehˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha maˍ piˇ taˍ ve awˬ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ sheh k'ai piˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh, viˉ htiˇ awˬ hk'aˇ suh le, paˇ awˬ maˍ ehˉ awˬ hk'aˇ suh, pawehˇ chi teˇ maˬ htaꞈ g'a te ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Pawehˇ chi awˬ hk'aw lo le, teˇ hk'awꞈ le le pui daꞈ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ a. Teˇ hk'awꞈ le le hk'a shuˉ g'a te ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh g'a te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve pawehˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ piˇ taˍ ve teˇ yanˇ htawˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ nawˬ hui ve pawehˇ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ ve pawehˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ ve pawehˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'aw lo pawehˇ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve pawehˇ cawˬ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, pawehˇ lonˉ ma chi ve suhˍ maˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ taˍ ve maweh tuˬ tehꞈ k'oˆ ve le, pawehˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo suhˍ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo diˇ maˇ keu ve hkaoˍmonˇ htaꞈ caˇ ve pawehˇ k'oˆ leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo le awˉ lawˉ peuˬ ca k'aˆ taˇ piˇ ve pawehˇ le. Hk'e k'o, awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw lo le, ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Behˍma meuˆ pawehˇ, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ yuˬ baˬ pawehˇ, suhˍ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˉ pu k'o pawehˇ hpehꞈ ve. Pawehˇ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve, G'uiˬsha dawˇ cheˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ te tcuh taˍ ve pawehˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chaw laiˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo le, a shu htaˇ ve Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ve pawehˇ chi teˇ hpaˍ hk'aw, yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo pawehˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ-o k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ k'oˆ ve le. Haꞈ ve awˬ teˇ hpaˍ le, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te tcuh taˍ ve pawehˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha te tcuh taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, yuˬ baˬ tuˬ ve teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ meh ve teˇ hpaˍ, yuˬ baˬ tuˬ ve teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ ve pawehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ gaˬ la tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve aˉ g'uiˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve aˉ g'uiˬ ha le. Chi pa taw leh, pawehˇ chi ve ngaˬ shi htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve pawehˇ suhˍ maˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ awˇ maˬ le, teˇ maˬ te leh awˇ maˬ hk'a gaˬ awˬ hk'aw lo suhˉ hpaˆ peˍ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha te tcuh ve, suhˉ hpaˆ peˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ te tcuh ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ caˉ daꞈ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ awˇ maˬ htaꞈ te tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, suhˍ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ, awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ le, Behˍma meuˆ pawehˇ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ yuˬ baˬ pawehˇ maˇ k'oˆ, aˉ pu k'o pawehˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ htaꞈ te tcuh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ. Pawehˇ chi hk'aˬ taw taw a yeˇ uiˍ jaˇ leh naˍ maˇ shiˍ chi a pa taw ve teˇ hpaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw chehˇ ve, ngaˬ hui g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo le, caˬ suhˉ awˬ caˇ pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw laiˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo le, caˬ suhˉ awˬ caˇ pawehˇ leh aˉ pu k'o pawehˇ chi hk'aˬ hk'e caˉ daꞈ le le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu laˇ-oˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo aˉ pu k'o pawehˇ teˇ k'oˆ a pa taw leh aˉ pu k'o chi awˬ hk'aw lo caˬ suhˉ awˬ caˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e caˉ daꞈ leh naˍ le, laiˉ pawˆ ngaˬ hui na yaꞈ leh dawˇ yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo caˬ suhˉ awˬ caˇ ve pawehˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh pawehˇ chi awˬ hk'aw lo aˉ pu k'o pawehˇ hpehꞈ ve a teˇ hpaˍ. Awˬ hk'aˇ suh teˇ pawˆ a k'oˆ mvuh nyi shaˍ le, aˉ pu k'o pawehˇ, aˉ pu k'o pawehˇ. Hk'a dehꞈ maˇ kaˇ daꞈ leh naˍ, nyiˇ pawˆ maˇ k'oˆ a hk'aˇ maˇ g'a yuˬ la k'oˆ le. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ te na le, ngaˬ awˬ hk'aw lo laˇ-oˬ naˆ maˇ heˆ leh, laˇ-oˬ sheh leh le, laˇ-oˬ sheh leh leh, tawˇ hkawˇ a ciˉ maˇ na g'a leh naˍ maˇ sheˍ le. G'a kaˇ awˬ k'o a ciˉ bvuhˬ chehˇ teˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ a laˇ le. Aˉ pu k'o pawehˇ, aˉ pu k'o pawehˇ chi ve caˬ suhˉ awˬ caˇ pawehˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ. Hk'aˬ hk'e te leh aˉ pu k'o pawehˇ chi ve caˬ suhˉ awˬ caˇ pawehˇ le. Aˉ pu k'o k'oˆ awˬ hk'aw lo nuˇ haiˬ hkawehˇ ma te teh taˍ ve aˉ pu k'o maˇ heˆ leh naˍ le, ngaˬ hui chi hk'e dawˇ yaꞈ puiˉ ve. Yaꞈ nyi aˉ pu k'o pawehˇ chi ve teˇ maˬ htaꞈ hk'aˬ taw a yeˇ uiˍ leh naˍ, a ma ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ leh naˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ teˇ hpaˍ le, aˉ pu k'o pawehˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ha pa liꞈ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve pawehˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ ve teˇ pawˆ pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ. Awˬ leh meuˇ ve pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Awˉ lawˉ peuˬ teˇ maˬ aˉ pu k'o pawehˇ k'oˆ ve a pa taw, aˉ pu k'o ngaˬ hui shiˍ chehˇ na g'a chehˇ ve hk'a shuˍ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw aˉ pu k'o pawehˇ htaꞈ te tcuh le tehꞈ k'oˆ teˇ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn htaꞈ pa taw chi hk'e hpehꞈ ve. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ nawˬ hui awˬ bon uiˍ jaˇ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Pawehˇ chi teˇ maˬ htaꞈ te ve teˇ htaˇ ve teˇ hpaˍ le, g'aw nyi tcuh ve pawehˇ hpehꞈ ve. Awˬ bon htaꞈ g'aw nyi tcuh ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw aˉ pu k'o pawehˇ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 400 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ ceˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh awˬ hk'aw lo le, meuˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, heh puiˉ hk'aw awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˉ pu k'o hk'aw chehˇ tcuh ve htaꞈ pa taw leh, aˉ pu k'o awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ pawˆ le le awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a dawˇ nawˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ teˇ nyi htaˇ awˬ ceˬ hpehꞈ jaw ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ. Ngaˬ teˇ nyi htaˇ awˬ ceˬ hpehꞈ jaw ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hk'aˬ ma to hkanˍ jaˇ leh naˍ, hk'aˬ ma shu fawˉ mehˍ ve laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ hpehꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ htaˇ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi gaˬ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ teˇ maˬ te tehꞈ k'oˆ ve. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ te ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi htaˇ, yawˬ ehˉ htaꞈ tiˇ pehˍ leh awˬ hk'aw lo, yawˬ ve awˬ suhˍ k'o awˬ hk'aw lo yehˬ miˉ htaꞈ shehˉ piˇ lawˬ leh awˬ hk'aw lo, yawˬ ve awˬ shaˍ k'o awˬ hk'aw lo chiˆ caˇ piˇ lawˬ ve, caˇ caˇ piˇ lawˬ ve. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ na maˇ g'a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˬ ehˉ shaˍ caˇ tcuh laˇ ve naˍ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ na maˇ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ yawˬ ehˉ tiˇ pehˍ ve awˬ nyi teˇ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ teˇ nyi htaˇ awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ nawˬ taˇ leuˉ tehꞈ k'oˆ ve. htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˉ po k'o pawehˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ nyi tcuh le tehꞈ k'oˆ htaˇ, nawˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'e te chiˇ baˬ ve maˇ heˆ. Sheh k'ai ve teˇ ceuˬ awˬ bon htaꞈ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ awˬ ceˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve daꞈ kehˬ ve chaw ceuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ tcuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ ma ve tcuhˉ kuiˬ leh ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e caˉ daꞈ le yaꞈ nyi. Awˬ peˍ liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Maˇ heˆ awˬ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ venˇbaˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ jaw ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ, hk'aˬ ma dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ leh awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ ma g'a tuꞈ g'a hkanˍ leh naˍ, venˇbaˆ ve awˬ ceˬ hk'aˬ ma ma tuꞈ hkanˍ leh naˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ jaw ve pa taw ngaˬ hui shiˍ le. Venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ shaiˍ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ ma g'a tuꞈ hkanˍ peuˬ le ve teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ venˇbaˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ htaˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo aˉ po k'o hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ hk'aˇ suh a k'oˆ shaˍ le. Ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ, aˉ po k'o hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ jaˇ mehˆ laˇ. Teˇ nyi meuˍ meuˍ caˇ vaˇ caˇ ve le, mvuhˇ yeˬ nehˆ mvuhˇ cha cheˆ leh awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ jaˇ le. Oˇ ve ceh teˇ maˇ heˆ. Naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ geh lo cawˬ leh le, luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ ma cawˬ jaˇ, cawˬ maˇ jaˇ leh naˍ maˇ sheˆ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo paw sha leh chehˇ sha leh awˬ hk'aw lo le, chehˇ daꞈ cawˬ jaˇ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo aˉ po k'o hk'aw lo chehˇ taˍ ve hkehˉ chaw hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi ve htaꞈ nawˬ taˇ leuˆ tehꞈ k'oˆ ve. Aˉ po k'o awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hkehˉ chaw ceh hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, awˬ paˇ lo mui taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ sheˍ leh, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, nawˬ lehˬ, nawˬ lehˬ hkehˉ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˇ. Haˍleˍluˆyaˇ maˇ k'oˆ jaw k'o, hk'aw lo hk'aw htoˆ ve yoˬ le. Aˉ po k'o hk'aw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hk'aˬ htaˆ tawˆ k'ai tuˬ leh naˍ, hk'aˬ htaˆ aˉ po k'o hpaˆ leh, hk'aˬ htaˆ aˉ po k'o k'awꞈ gu te tuˬ leh naˍ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo maˇ cawˬ ceˇ. G'uiˬsha moˍ deˬ htaꞈ cuˇ leh le, aˬ miˍ yehˬ hkuiˉ daw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai loˬ mehˍ, aˉ po k'o te loˬ mehˍ, teˇ nyi le le G'uiˬsha sheh k'ai piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ hk'aˬ lo k'ai tuˬ le, nawˬ hk'aˬ lo jehˇ tuˬ le, ngaˬ hui ve a loˍ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ lo hpawˇ k'o a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ leh naˍ, hk'aˬ htaˆ g'aˇ jehˇ tuˬ leh naˍ, hk'aˬ htaˆ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ leh naˍ, ngaˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve htaꞈ nawˬ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ nyi htaˇ g'a dawˇ nyi ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ bon chi htaꞈ nawˬ g'a g'aw nyi ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo heh puiˉ hk'aw chi awˬ hk'aw lo cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve nyiˇ ceuˬ maˇ cawˬ ceˇ le. Hpaˍriˍsehˇ ve liꞈ bvuhꞈ, awˬ meh bvuhꞈ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ, heh puiˉ hk'aw awˬ hk'aw lo cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve nyiˇ ceuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma maˇ cawˬ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ k'o, hk'e te leh iˉ kaˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e te leh maˇ cawˬ kuiˬ maˇ cawˬ cawˇ ve nyiˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ ve k'o, aˬ htoꞈ ma le, maˇ cawˬ kuiˬ maˇ cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˬ ve aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ htaˇ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve, haiˬ jaˇ ve le, haiˬ jaˇ ve vuiˬ a leh, haiˬ jaˇ ve meh caˇ laˇ k'oˆ ve, chi ve nyiˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ ve ceˇ. Chi pa taw leh le, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'ai jaw ve chaw teˇ hpaˍ k'o shiˍ a le, mvuhˇ lawꞈ k'aw k'o awˬ hk'aw lo teˇ chiˉ a mawˬ le, gu choˆ ve le, shehˇ shiˍ deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ laˇ k'o kawˆ tuˬ cawˬ ve le, kawˆ tuˬ cawˬ ve, kawˆ tuˬ cawˬ ve, vuiˬ cawˬ ve, haiˬ ve vuiˬ cawˬ ve, chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo heh puiˉ hk'aw hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ pa taw leh hkehˉ chaw hpehꞈ ve a pa taw ve teˇ hpaˍ, tuꞈ ve hkanˍ ve ceh teˇ maˇ heˆ a. Maˇ ve ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve geh teˇ geh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ ve canˇ paˍ chi awˬ hk'aw teˇ nyi le le ngaˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ aˬ htoꞈ ma leh naˍ, ngaˬ hui paˍ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ nyi leh ngaˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ la chehˇ ve awˬ hk'aw lo heh puiˉ hk'aw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ. Nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve ceˇ. G'uiˬsha nyi shaw haꞈ shaˉ laˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ ceh kaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo heh puiˉ hk'aw chi awˬ hk'aw lo aˉ pu k'o chi awˬ hk'aw lo yehˬ maˇ heˆ. Aˉ pu k'o hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ pu k'o chi awˬ hk'aw lo a ma le tcuhˉ kuiˬ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh ve ceˇ. Nawˬ ngaˬ hui ve g'aˇ jehˇ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo heh puiˉ hk'aw hk'aw lo maˇ heˆ. Aˉ pu k'o hk'aw maˇ heˆ leh awˬ hk'aw lo hkehˉ chaw hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ jehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ, Ngaˬ hui ve g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'aˬ lo le tehꞈ k'oˆ teˇ htaˇ, gaˬ la tuˬ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw lo dawˇ kuiˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo aˉ po k'o pawehˇ hpehꞈ ve. Aˉ po k'o pawehˇ chi ve htaꞈ chehˇ chehˇ leh awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ ce, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ bon maˍ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, nawˬ hui mvuhˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ po k'o pawehˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui meuˬ ve vaˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ shiˍ awˬ nu shaw keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, pawehˇ awˬ leh meuˇ ve pawehˇ chi ve awˬ hk'aw lo aˉ po k'o pawehˇ chi ve htaꞈ g'a te ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, aˉ po k'o pawehˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ jawꞈ pawehˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ ponˬ laˬ htaˇ maˇ shiˍ le. Liꞈ ca henˇ leh liꞈ hpu ca henˇ ca henˇ ve teˇ htaˇ, aˉ po k'o pawehˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ meh nyiˇ meh cawˬ law k'oˆ ve, nyiˇ meh cawˬ. Aˉ po k'o pawehˇ kaꞈ k'oˆ leh awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ jawꞈ pawehˇ kaꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ. Chi htaꞈ pa taw leh caˬ suhˉ awˬ caˇ pawehˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˉ po k'o pawehˇ hpehꞈ ve. Aˉ po k'o pawehˇ, aˉ po k'o pawehˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, nawˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ laˬ maˇ hpehꞈ ve pawehˇ shehˆ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ hpehꞈ ve aˉ po k'o pawehˇ chi ve. Nawˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'aw lo le maˇ laˬ maˇ hpehꞈ ce. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ le le bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ laˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve aˉ po k'o pawehˇ chi ve htaꞈ, caˬ suhˉ awˬ caˇ pawehˇ chi ve htaꞈ le, aˬ htoꞈ ma te tehꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ, aˉ po k'o pawehˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ ca tawˆ maw la tehꞈ k'oˆ ve. Kaˇ laˇ liꞈ awˬ hk'aw lo Kaˇ laˇ liꞈ shiˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ca nyi le ca nyi liꞈ hpu hk'aw lo, nawˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ca tawˆ maw la tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a tawˆ maw piˇ ve pawehˇ chi teˇ maˬ htaꞈ. Oˇ hk'e te leh awˬ hk'aw lo nyiˇ kawˆ teˇ kawˆ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ laꞈ sheh nyiˇ paˉ chi hk'e te feu veu laˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ laˬ k'o, laꞈ sheh nyiˇ paˉ feu veu laˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ laˬ k'o, awˬ hk'aˇ suh teˇ g'aˇ teˇ geh g'a k'oˆ chaꞈ le. Laꞈ sheh nyiˇ paˉ feu leh ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ laˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ yuˬ veu laˇ k'oˆ ve le. Choˬ kaˬ lo le awˬ shiˍ awˬ nu yuˬ veu laˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ awˬ shiˍ awˬ nu. Caˬ suhˉ awˬ caˇ pawehˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aw caˬ suhˉ g'euꞈ jawꞈ leh awˬ hk'aw lo caˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ htaꞈ caˬ suhˉ htaꞈ te leh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˇ leh teˇ geh pawehˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ chi hk'a dehꞈ dehꞈ k'o le, iˉ shiˍ taˇ ve yoˬ, iˉ shiˍ a ve teˇ hpaˍ. Iˉ shiˍ taˇ ve pawehˇ hpehꞈ ve chi ve, chi ve a pehˉ meuˇ shiˍ taˇ pawehˇ, a pehˉ meuˇ shiˍ htaꞈ g'euꞈ ve le. Choꞈ leh, choꞈ leh, hk'aˆ ba lehˬ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ g'euꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ jawꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, nawˬ hui pawehˇ chi htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu aˉ hk'aw lo taˇ ca te ce. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o le, ngaˬ hui teˇ k'o maˇ shiˍ, ngaˬ nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te ve pa taw leh le, Laˇ huˍ nyiˇ hk'aˆ lo ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te chehˇ ve pa taw leh, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve hk'aˆ 19 hk'aˆ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ le. Oˇ hk'e te ve teˇ htaˇ, Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'aw lo a shu aˉ hk'aw lo awˬ chiˇ awˬ hk'a dehꞈ te leh laꞈ shawˍ hk'a dehꞈ gu leh a shu aˉ hk'aw lo haꞈ yuˬ law k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve maˍ laˇ ve chaw hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ htaˇ, nawˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le, nawˬ hui ve aˉ hk'aw lo taˇ te k'o, ngaˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Nawˬ ve aˉ hk'aw lo nawˬ hk'aˇ nawˬ hkehˇ chaw tawˇ taˇ haꞈ yuˬ ce. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui ve awˬ miˇ ma htaꞈ shiˍ veu laˇ ce. Nawˬ hui ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ veu laˇ. Nawˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve nawˬ hui ve awˬ ceˬ paˍ leh awˬ ceˬ ma kaꞈ shiˍ veu laˇ. Nawˬ hui geh lo ca guiˇ la ve nawˬ ve hkehˉ chaw kaꞈ bon yehˬ lo shiˍ veu laˇ. Nawˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve nawˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ cuˬ shi hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ shiˍ veu laˇ-oˆ. Nawˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ shiˍ veu laˇ-oˆ ce. Awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ Leˍviˆ chaw htaꞈ htawˇ shiˍ veu laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Leˍviˆ chaw a shu le tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, ngaˬ awˬ shaˍ laꞈ Leˍviˆ meh pa taw leh le, ngaˬ htaꞈ kaꞈ nawˬ hui kuˬ laˇ ve cawˇ ve le. Leˍviˆ chaw chi awˬ hk'aw lo shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve shaˍ laꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ teˇ geh shiˍ veu laˇ leh, ngaˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh pawehˇ chi htaꞈ te laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ. Pawehˇ chi htaꞈ te ve teˇ htaˇ nawˬ hui awˬ shiˍ awˬ nu daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu yuˬ veu laˇ tehꞈ k'oˆ ve. Daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu k'oˆ ve chaw kaˬ lo ngaˬ hk'a dehꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ ve pa taw a ciˉ vaˇ chaw te k'ai chehˇ ve le. Daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, nawˬ meuˬ taˍ vaˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi leh naˍ baꞈ teˇ ve teˇ maˬ, naˍ baꞈ teˇ ve teˇ maˬ yuˬ veu laˇ tehꞈ k'oˆ ve, naˍ baꞈ teˇ ve teˇ maˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ le, haꞈ lu diˬ jaˇ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ yuˬ ve laˇ k'oˆ piˇ ve pa taw leh, yawˇ hui ve heh hk'aw ti taˍ ve meuˬ taˍ vaˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ ve teˇ maˬ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ a te ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ daꞈ baꞈ te ve, cheuˬ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. Yaꞈ nyi ve g'uiˬ chi awˬ hk'oˆ lo le, taˍ laꞈ lawˇ k'oˆ ve awˬ hk'oˆ lo ngaˬ nyi ve teˇ htaˇ, a shu htaˇ taˍ leh yaꞈ nyi chi teˇ hkui hk'a gaˬ, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ hiˉ hkehˍ daꞈ ve, hkehˍ daꞈ ve chi hk'e ve mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ. Naˍ baꞈ teˇ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ ve mawˇ k'o, Yuˇdaꞈ chaw ve mawˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chi hk'e awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ, nawˬ hui shiˍ keu ve teˇ htaˇ, awˬ shiˍ chi ve, awˬ yawˇ chi ve yeˬ la tuˬ ve kaꞈ ngaˬ te ve yoˬ ceˇ. Awˬ yawˇ chi ve uiˍ la daꞈ la tuˬ ve kaꞈ ngaˬ te leh, nawˬ hui awˬ pfuhˇ ma maˇ caˇ maˇ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ hui teˇ nyi teˇ haˉ le le mui law ve maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nawˬ te taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu chi hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve yoˬ. Nawˬ hui te taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu chi htaꞈ awˬ viˆ viˆ la piˇ lawˬ leh awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ shehˍ hpaˇ htawˇ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ hui meuˍ taˍ vaˇ taˍ ve teˇ ceuˬ le le daꞈ la leh awˬ shiˍ awˬ nu g'a caˇ tuˬ awˬ pon chi htaꞈ hk'a law, mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ leh mvuhˇ cha cha piˇ lawˬ leh hk'a law, bon iˉ keu piˇ leh le chi ve hk'a peu-eˬ hk'a law, ngaˬ te peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ te peuˬ ve ceˇ. Yaꞈ sheh htaˇ awˉ lawˉ peuˬ teˇ maˬ awˬ ceˬ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi ve htawˇ, G'uiˬsha Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, deˇ maˇ kuiˬ ve pawehˇ htaꞈ te tcuh ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ htaˇ, nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui daꞈ ve hkuiˇ jaˇ hkuiˇ htaꞈ pa taw leh maˇ heˆ awˬ ceˇ. Nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ te taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ceh k'oˆ chehˇ ve, meuˍ taˍ vaˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ htaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ te-oˬ tehꞈ k'oˆ. Yaꞈ nyi a poˍ k'oˍ pawehˇ caˬ suhˉ awˬ caˇ pawehˇ chi ve htaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ htaˇ, co ha hpawˇ lo caˬ g'euꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ teˇ hpaˍ chaw laiˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ shiˍ awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon jaˇ ceh tiˉ te ve, awˬ bon jaˇ ceh te ve chi ve htaꞈ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ nehˉ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ sheˍ le. Aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ htaˇ, ha lehˬ ha k'a te k'oˆ ha lehˬ ha k'a. Nawˬ hui pawehˇ chi teˇ maˬ htaꞈ te ve teˇ htaˇ, tuꞈ hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ cawˬ tcuh k'o, dawˇ haˍ ve chaw kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ cawˬ tcuh leh, nawˬ hui awˬ hk'aw lo mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ cawˬ tcuh. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo ha lehˬ maˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ cawˬ tcuh k'o, awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ pawˆ k'ai leh le, ngaˇ nyi, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ 5 naˍ riˍ gaˬ la paˇ neˇ htaˇ, tcuh hk'aw lo iˉ shiˍ maˍ shiˍ hawˇ ve a ciˉ ciˉ maˇ ve maˇ heˆ, a ciˉ ciˉ daꞈ ve maˇ heˆ le, a ciˉ ciˉ te hk'aˆ ve maˇ heˆ. Maˇ nawˆ shiˍ teˇ shiˍ ve kaꞈ cuˇ hui cuˇ hui te leh hk'aw lo ca vuiˬ caˇ te ve chi awˬ hk'aw lo, htaiˇ hpu teˇ hpaˇ teˇ hpaˇ baꞈ hpaˆ k'oˆ la k'o teˇ shiˍ ve, oˇ htoˇ ngaˬ caˇ nyi gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ca maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh maˇ nawˆ shiˍ oˇ awˬ buiˇ nyiˉ ve oˇ ca nawˬ la gehˇ ve nyiˉ ve oˇ hk'e ve teh hawˇ a law k'oˆ ve, oˇ ve k'awꞈ vuiˬ leh awˬ hk'aw lo oˇ lo leh hk'aw k'awꞈ caˇ nyi ve teˇ htaˇ, pehˇ g'uiˬ hk'e yoˬ maˇ nawˆ shiˍ chi hk'e ve kaꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ nawˆ shiˍ htaꞈ g'aꞈ ca ve awˬ hk'aw lo oˇ ve htaꞈ g'aꞈ ca ve law k'o nyiˉ ve oˇ ve nawꞈ gehˇ ve oˇ ve a hawˇ Chi hk'e awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve taˍ laꞈ awˬ hk'aw lo teh hawˇ a ve yoˬ. 5 naˍ riˍ gaˬ hk'a ve teˇ htaˇ, hpu guˉ piˇ ceh pfuhˇ leh k'oꞈ e yoˬ. Mawˇ hawˉ paˍ, a shu htaˇ k'o a ciˉ ciˉ te hk'aˆ ve maˇ heˆ, vuiˬ caˇ kaꞈ maˇ g'a la yoˬ. 5 naˍ riˍ gaˬ ve teˇ htaˇ, hpu guˉ piˇ ceh g'awˆ pfuhˇ leh k'oꞈ e sheˍ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te ve le k'oˆ shu anˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ htaˇ, shawˉ pawˍ k'o pawehˇ gaˬ la ve, aˉ poꞈ k'o pawehˇ, caˬ suhˉ awˬ caˇ pawehˇ gaˬ ve pa taw leh, haˍ ve g'awˇ ve chaw, hpu baꞈ maˇ cawˬ ve chaw chi awˬ hk'aw lo caˬ suhˉ awˬ caˇ pawehˇ ngaˬ hui hk'e teˇ nyi maˇ te yawˇ, suhˍ nyi hk'a gaˬ te ve yoˬ. Suhˍ nyi k'oˆ ve, chi teˇ shiˉ shiˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ chiˇ shiˍ ve leh, shawˉ teˇ shiˉ shiˉ peuˬ 5 naˍ riˍ, shiˉ nyi 5 naˍ riˍ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a gaˬ ve. Chi pa taw, suhˍ nyi k'oˆ ve htawˇ hiˉ nyi hpehꞈ ve hiˉ nyi. Hiˉ nyi caˇ tuˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve chaw maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve chaw maˇ cawˬ tuˬ, haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui loˍ ve hk'e yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon, taˍ laꞈ awˬ hk'aw lo tcuh hk'aw lo mawˇ chi teˇ hpaˍ teh taˉ leh k'oꞈ e law k'oˆ ve, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve cawˬ jaw leh naˍ, chi taw taw pawehˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hawˬ ve chaw taˇ cawˬ piˇ tehꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, dawˇ haˍ ve chaw maˇ cawˬ leh, ha lehˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve viˇ mvuhˇmiˬ pawehˇ hk'aˬ lo cawˬ jaw le miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ jaw, maˇ cawˬ jaw. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha te tcuh ve tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ htaˇ, tcuhˉ kuiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ ve teˇ hpaˍ le. Oˉ k'oˍ, aˉ poꞈ k'o pawehˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, caˬ suhˉ awˬ caˇ pawehˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve ga laˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ tcuhˉ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Ga laˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ nyi, aˉ poꞈ k'o pawehˇ chi ve htaꞈ maˇ te sheˍ htaˇ, behˬ heh ma meuˆ pawehˇ htaꞈ te tcuh ve. Behˬ heh ma meuˆ pawehˇ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, venˇbaˆ yuˬ baˬ pawehˇ htaꞈ te tcuh ve. Venˇbaˆ yuˬ baˬ pawehˇ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, htaˇ hehꞈ Chi ve aˉ po k'oˍ pawehˇ chi ve htaꞈ G'uiˬsha te tcuh ve htaꞈ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw g'a ha lehˬ cawˇ ve le, awˬ teˇ hpaˍ-oˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw g'a ha lehˬ cawˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ g'a te cawˇ ve le ngaˬ hui teˇ hpaˍ. Yaꞈ sheh htaˇ, behˬ heh ma meuˆ pawehˇ awˬ hk'aw lo, behˬ heh ma meuˆ hk'a ve teˇ htaˇ chaw teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ hpaˍ, venˇbaˆ yuˬ baˬ pawehˇ chi awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ htaˇ, tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ shaiˍ piˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ. Venˇbaˆ ngaˬ nawˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ shaiˍ laˇ-oˬ ve pa taw leh, awˬ bon jaˇ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, ha lehˬ ha k'a te-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ yuˬ baˬ laˇ ve htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ miˬguiˬ hk'oˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ miˬguiˬ hk'oˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma htaꞈ ca nyi la tuˬ ve teˇ hpaˍ le, awˬ shiˍ htaꞈ shaˉ la tuˬ awˬ bon hpehꞈ ve. Awˬ hk'aˇ suh teˇ pawˆ a k'oˆ shaˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ htaˇ, nawˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ shaˉ la tuˬ awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ po k'oˍ pawehˇ chi ve le, suhˍ nyi hiˉ nyi hk'a gaˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ paˍ haˉ 70 hkeh htaꞈ te tcuh ve yoˬ. 70 hkeh htaꞈ tuˉ taˇ tcuh ve yoˬ. พิเศษ le พิเศษ. Mvuhˇ paˍ haˉ 70 hkeh tuˉ taˇ tcuh ve k'o, caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ yawˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi htaꞈ te tcuh le tehꞈ k'oˆ htaˇ, 70 hkeh ve mvuhˇ paˍ lonˉ chi awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ vaˇ ceuˬ teˇ mvuhˇmiˬ le le, teˇ chaw ceuˬ le le awˬ tan tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw ceuˬ awˬ pon tuˉ taˇ ve htaꞈ te tcuh ve tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le ve teˇ hpaˍ, awˬ leh meuˇ ve caˬ g'euꞈ ve nawˬ geh lo haˆ haˆ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le le awˬ leh meuˇ ve caˬ g'euꞈ ve chi ve gaˬ la chehˇ ve chi ve htaꞈ nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le le gu chehˇ-oˬ leh naˍ le, gu chehˇ-oˬ leh naˍ. Teˇ chaw ceuˬ le le geh k'ai leh awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu tawˆ la tuˬ awˬ pon k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui Hoiˍ taˍ hk'aˆ bon yehˬ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh nyi ve teˇ htaˇ, ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ law k'o, shu hk'aˆ lo ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ law le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ bon hkawˇ te loˬ le, ha lehˬ bon hkawˇ te loˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha le, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ maˍ laˇ le. Caˬ suhˉ awˬ caˇ ve chi awˬ hk'aw lo, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve cehˬ tiˉ maˇ heˆ-oˬ, a ve teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve pawehˇ chi teˇ maˬ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ ve uiˍ jaˇ ve suhˉ jehˬ ve awˬ nyi gaˬ la chehˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, caˬ suhˉ awˬ caˇ htaˇ a ciˉ bvuhˬ chaweh te leh behˬ heh ma meuˆ cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Haˍleˍluˆyaˇ. Haˍleˍluˆyaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ co ha te ve htaꞈ piˇ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le mawꞈ k'aw htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ loˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo taˆ e ve teˇ htaˇ, maˇ nawˆ cehˬ teˇ cehˬ htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ shiˍ nawꞈ naˍ maˇ nawꞈ naˍ ca nyi ve ceˇ. Maˇ nawˆ shiˍ ve nawˆ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ ve htawˇ, maˇ nawˆ yaˇ maˇ heˆ ve pa taw, maˇ nawꞈ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma zuhˆ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ nawˆ cehˬ geh lo k'ai ve tcuhˉ kuiˬ dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ nawˆ shiˍ htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Hk'e k'o awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu awˬ leh meuˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, miˬguiˬ chi ve awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ htaˇ, miˬguiˬ chi ve caˬ g'euꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ ceˇ. Awˬ yanˇ oˇ ve htaꞈ sheˍ ve canˇ paˍ lehˬ neˇ haiˬ yoˬ. Caˬ g'euꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, miˬguiˬ chi ve awˬ leh ve awˬ yanˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Caˬ g'euꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Venˇ k'awˍ htaꞈ g'euꞈ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, miˬguiˬ chi lehˬ, miˬguiˬ chi leh ve awˬ yanˇ htaˇ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi k'oˆ ve. Hpeuꞈ maˍ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Hpeuꞈ maˍ liꞈ awˬ hk'aw lo, Hpeuꞈ maˍ liꞈ awˬ hk'aw lo, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˆ la leh awˬ hk'aw lo le, moˬ hpfuhˇ lehˬ ve moˬ deˬ awˬ hk'oˆ lo huˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve tcuhˇ caˇ ve lawꞈ k'awˉ htaꞈ yuˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo caˬ htaꞈ k'uˉ yuˬ-oˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo caˬ meh peuˬ ceˇ. Hk'e te leh, lawꞈ k'awˉ g'awˇ taˍ ve oˇ ve teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo meh taˍ ve caˬ htaꞈ hk'a peu-eˬ g'euꞈ leh k'uˉ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nyi loˬ ceˇ, a pehˉ meuˇ awˬ pon teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo meh peuˬ ceˇ, g'euꞈ yoˬ k'uˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ. Oˇ hk'e te leh, tcuhˇ jaˇ ve lawꞈ k'awˉ yuˬ taˍ ve oˇ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ yuˬ leh a pehˉ meuˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'uˉ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a pehˉ meuˇ nyiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. A pehˉ meuˇ nyiˉ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ 15 ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, chi ve ceh tiˉ laˇ. Hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hkoˇ hkanˇ teˇ g'aˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ gu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hkehˉ chaw htaꞈ ca kuˬ ve k'o, ngaˬ geh lo laˬ-oꞈ, hteˇ caˇ hteˇ dawˬ laˇ-oˆ te. Hkehˉ caˇ tuˬ ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ gu peuˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ gu peuˬ, laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ leh, baꞈ cheu peuˬ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ca kuˬ piˇ lawˬ ve htawˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ nyi ceˇ. Teˇ g'aˇ k'o taˇ kaˍ te k'ai ve le. Teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'aw lo a ma te le, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh yuˬ leh awˬ hk'aw lo le, maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh awˬ hk'aw lo le, tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ laˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, hkawˇ hkanˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. K'ai leh yaꞈ k'aw lonˉ ceh lo k'ai leh awˬ hk'aw lo hk'a mawˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ veu laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ k'ai leh, hk'a mawˬ ve chaw hk'a peu-eˬ, daꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ, maˇ daꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ sheh yuˬ veu laˇ leh awˬ hk'aw lo hkehˉ caˇ kuiˬ lo laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hkawˇ hkanˇ hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh nyi ve teˇ htaˇ, hkehˉ caˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ maˇ veuꞈ veuꞈ e ve chaw teˇ g'aˇ meuˇ a law ceˇ k'o, kaˬ lo meuˇ a law ceˇ k'o, hkawˇ hkanˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh nawˬ hkehˉ caˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ maˇ veuꞈ veuꞈ te leh chaw kaˬ lo meuˇ taˍ ve le. Teˇ chiˉ k'awꞈ yawˇ hk'aw maˇ g'a. Oˇ htaˇ, hkawˇ hkanˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ hkui sheh laꞈ sheh hk'a hpehꞈ tcuh leh awˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ kuiˬ lo yuˬ baˬ-oˬ ceˇ. Oˇ kaˬ lo hawˬ leh tiꞈ geuꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ ceh k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi bon yehˬ awˬ hk'aw lo, bon yehˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve caˬ yawˇ cawˬ leh, maˇ daꞈ ve caˬ yawˇ cawˬ ve. G'uiˬsha kuˬ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve chaw cawˬ leh awˬ hk'aw lo, oˇ hk'e maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ lawn k'o, kuˬ yuˬ ve chaw maˇ maˇ cawˬ ve htawˇ, awˬ lawn k'o, caˬ suhˉ caˇ pawehˇ baꞈ cheu g'a ve chaw maˇ maˇ cawˬ ve htawˇ, leuˆ yuˬ ve chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Kuˬ yuˬ taˍ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ ve htawˇ, leuˆ yuˬ taˍ ve, leuˆ yuˬ te chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ 13 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh tawˇ pa haˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, geuꞈ htaꞈ yuˬ leh ngaˇ caˇ paˍ chi awˬ hk'aw geuꞈ hpehˇ peuˬ ve ceˇ. Daꞈ ve ngaˇ leh maˇ daꞈ ve ngaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'oˆ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve ngaˇ htaꞈ yawˇ ve hk'awꞈ lawˉ hk'aw lo leuˆ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maˇ daꞈ ve ngaˇ htaꞈ yuˬ baˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Maꞈhtehˍ 13 ka naˆ 50 awˬ leh meuˇ teˇ tawn hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ teˇ tawn htaˇ, haiˬ ve chaw htaꞈ aˬ miˍ beuˬ hpfuh hk'aw lo baˬ keu tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ hui hawˬ leh ciˬ geuꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, caˬ suhˉ awˬ caˇ pawehˇ chi ve teˇ maˬ hk'aw lo, ngaˬ hui meuˬ ve vaˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ ve pawehˇ lonˉ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chaw yaˇ htaꞈ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha miˬguiˬ hk'oˆ lo te tuˬ ve, miˬguiˬ chi ve htaꞈ co ha hpawˇ lo caˬ g'euꞈ leh hk'aw lo suhˉ jehˬ tuˬ ve awˬ nyi gaˬ la tuˬ ve htaꞈ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ hto laˇ sheˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw lo bon htaꞈ chiˇ mvuh ceh tiˉ maˇ yaw. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ geh awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'a daꞈ hawˉ tiˍ daꞈ taˍ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ, awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo hpehˇ-oˆ ve yoˬ, hpehˇ-oˆ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ venˇbaˆ hpehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, venˇbaˆ hpehˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ ponˬ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'aˬ nyiˇ ce le, k'awˇ nyi ce piˇ lawˬ ve k'awˇ nyi. Caˇ tuˬ kaꞈ ce leh le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ piˇ lawˬ ve. Chi hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, pawehˇ chi awˬ hk'aw lo uiˍ la-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ leh meuˇ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la leh, pawehˇ lonˉ ma ve awˬ shehˍ hpaˇ te leh gaˬ la tuˬ, nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ taˇ leh piˇ sheˍ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ taˇ leh piˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˉ po k'o pawehˇ caˬ suhˉ awˬ caˇ pawehˇ chi ve awˬ leh meuˇ hiˉ nyi teˇ nyi htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ le, mawˇ Shiˉloꞈ hk'aw, Shiˉloꞈ ve iˉ kaˆ nyiˉ veu laˇ leh, taˇ tuˬ mehˆ g'uˇ kaˬ lo tuˉ taˇ tuˬ hk'oˆ lo iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ pfuhˍ leh hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui iˉ kaˆ shiˉ ve yoˬ k'oˆ leh kuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ hteꞈ awˬ hk'oˆ pfuhˍ chehˇ te leh kuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw moˍ lonˉ kuˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ aꞈ kehˉ leuˉ leh kuˬ jaˇ hehnˇ jaˇ ve awˬ hkawˇ tawˆ la leh kuˬ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, Iˉ kaˆ shiˉ ve chaw cawˬ k'o, ngaˬ geh dawˬ laˇ-oˆ tehꞈ kuˬ. Chi ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ hk'aw lo, caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ awˬ leh meuˇ teˇ nyi htaˇ, iˉ kaˆ shiˉ ve yoˬ, ngaˬ hui iˉ kaˆ shiˉ ve yoˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui meuꞈ shiˉ ve yoˬ k'oˆ leh kuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh te leh kuˬ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ teˇ le htaꞈ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkawˇ kuˬ bvuhˬ chaweh kuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ chehˇ ve, laˬ-oˬ, laˬ-oˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ le laˬ-oˬ tehꞈ kuˬ chehˇ ve. Teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ ve jawˇmawˇ, ngaˬ ve hkawˇ hkanˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laꞈ sheh nyiˇ paˉ feu ve leh awˬ k'awˇ leh te leh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh hk'a laˇ. Nawˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ mawˬ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ k'awˆ la ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ chehˇ ve. teˇ geh bon lawˬ sheˍ le. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon jaˇ. Caˬ suhˉ awˬ caˇ ve pawehˇ, bon pawehˇ, bon chiˇ mvuh ve pawehˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ leh meuˇ ve caˬ g'euꞈ ve chi teˇ maˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ le le nawˬ htaꞈ yonˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ le le tu la nawˇ la leh awˬ leh meuˇ caˬ g'euꞈ ve chi awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˇ yiˍ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ caˇ daꞈ yuˬ tawˆ leh hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te leh awˬ shiˍ awˬ nu tawˆ la tuˬ mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ awˬ pon tu la nawˇ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le hpehꞈ tuˬ awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ laˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ cuˇ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˍ. Awˬ bon jaˇ le.